5. Cyn bo hir, bydd y môr yn codi ar y gorwel. 4. Ac erbyn hynny, bydd hi'n rhy hwyr. 3. Bydd y môr yn rithro tuag atom ac yn bwyta'r tir. 2. Mae'n agosau. Heddiw yw dyrnod hynny. Paid â phoeni. Na'i warchod tir ag y storm. Bron adre nawr. Pwy ti'n siarad efo na, Mirain? Be sy gen ti fan'na, Mirain? Cranc yw e. O, reit. Y storm ar ei ffordd. Bydd y ton yn taro'r pentref hwyrach heddiw. Bydd y môr yn rithro trystrydaidd ac yn golchi pawb i ffwrdd. Dylech chi gyd ringo pen y bryn. Fel arall bych chi'n boddi. Na'r pen y bryn bych chi'n saff yna. Be? Ni'n mynd i boddi? Sdim ton enfawr wedi bod ers mai 37. Fi'n credu byddwn ni'n saff heddiw. Pam ti'n redeg o gwmpas gyda cranc te? Bydd eisiau help. Rhywle saff i guddio ag y storm. Der yma. Gad i mi weld e. Cranc y llan yw. Dyma un o'r pethau gweithaf yn fod yn autistig. O leiaf unwaith y dyrnod mae rhywun yn dweud celwydd wrthai. Dyna pan dwi'n hoffi anifeiliaid. Se cranc byth yn dweud celwydd wrthai. Dros y ganrif a hanner diwethaf, mae pobl wedi bod yn llygru dŵr y môr. 5. A gor bysgota a eithregolion. 4. Nawr bod llai a llai o bysgod, mae pawb eisiau mwy. 3. Erbyn heddiw, mae'n rhy hwyr. Dim pysgod ti nhw, siapau, nid i? Nid rhaid ti yn nhw chwaith. Wrth gwrs rai fi nhw. Ti'n gweld rhywun arall ma? Y storm ar ei ffordd. Na, wneith e baso. Oi! Be ti'n neud? Heddiw yw Tachwedd y Pedwerydd 2066, a dyma'r prif penawdau i chi. Mae'r gantorys Divina Gloria newydd cael babi bach newydd. Croeso mawr i'r byd /Wrexham Gloria. Dyna enw pers, yda? Mewn mannau eraill y byd, mae mwy o ryfela eto yn digwydd yn yr Arctic wrth i Rwsia cymryd reolaeth o'r môr dwyreiniol cyfan.
Sy'n bod bach. Ti'n dawel iawn. Mae arolwg newydd y Cenhedloedd Unedig yn dangos dim ond 9% o bobl sy'n credu Heddiw'r dydd. mewn cynhesu byd eang. Dim lesir gwynt yn codi. Felly dyna fi. Gobeithio dyna'r diwedd i ni glywed am hynna. Ti'n siŵr? Ydw. Mae'r don ar ei ffordd. Bydd cantref uchaf o dan dŵr ben bore a... O ti'n meddwl bydden nhw wedi gyhoeddi'r storm? Ond wyt ti'n gwybod yr ateb i na? O'n i'n gobeithio. Sut mae'r pintio mynd? Mae Tadci yn meddwl bod hi'n bwysig fy mod i'n peintio, mwyn i fi gallu mynegu fy hun yn glir, mewn modd celfyddol. Mae e'n hoff o ysgrifennu barddoniaeth, ond dyw barddoniaeth ddim yn gwneud lot o synwyr i fi. Dwi'n hoff o beintio. Mae'n ffordd i fi ymlacio. Mae e'n llygaid y medru gweld o gwmpas 2.4 miliwn ar lliw o liwiau gwahanol. Ond mae rai pobl, ond yn gallu gweld du a gwyn. Ti eisiau Mirain bach? Mae storm ar ei ffordd. Ton enfawr. Fwy na welwch chi erioed. Mae'n dod tuag atom. Dylen ni gyd adael. Cyn i ni fod i dar pentref. Mirain. Ble mae Tadci? Mae adref. Ar ben y bryn, bydd e'n saff yna. Dylen ni gyd dringo'r bryn. Nawr! Ar ben bore, bydd cantref i chaf o dan dŵr. Oer heddi, ynddi di? Oi! Ni di bod yn chwilio am ti. Dylen ni gyd dringo'r bryn. Mae'r storm ar ei ffordd. So ti'n mynd i un man. Nes i gywyd gan dad be nes di? Y pysgod na ddim bwydni am yr wythnos. Fe wneud i dalu am hyn. Sim lleddianc nawr, Mirain. Nac oes. Fe ddwedes i